Ҫӗмӗрле хулинче автобус водителӗсен республика конкурсӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри тӑхӑр автотранспорт предприятийӗнчи 29 водитель хутшӑнчӗ. Вӗсем ҫул ҫинчи правилӑсене пӗлнине, автобуспа тӗрлӗ эреш туса ҫӳреме пултарнине кӑтартрӗҫ. Ҫулсеренех пассажирсене автобуспа турттаракансем хӑйсен ӑсталӑх шайне виҫмешкӗн ӑмӑртӑва пухӑнаҫҫӗ. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ республикӑра иртет, иккӗмӗшӗ федераци шайӗнче. Хальхинче малтанхи тапхӑр ҫӗнтерӳҫӗн ятне илессишӗн Ҫӗмӗрлере тупӑшрӗҫ. Водительсен теори тата практика енчен пултаруллӑ та тавҫӑруллӑ пулмалла. Пысӑк та тӑватӑ кустӑрмаллӑ хурҫӑ лашана ҫавӑрса тӗрлӗ фигура тумалла тата дистанцие кӗске вӑхӑтра тухмалла. Анчах ҫак йывӑрлӑх хӗрарӑмсене те хӑратмасть. Ольга Грищенкова Шупашкарти автотранспорт предприятийӗн ӑста водителӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса вӑл ҫӗнтерӳшӗн ӑнтӑлнӑшӑн диплома тивӗҫ пулнӑ. Ӑмӑртакансене ЛиАЗ, ПАЗ автобуссен водителӗ тата ҫул-йӗр правилисене чи лайӑх пӗлекен номинацисемпе хакланӑ. Теори енчен Ҫӗнӗ Шупашкарти автотранспорт предприяти водителӗ Анатолий Иванов ҫӗнтернӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ПАЗ автобус водителӗсен хушшинче малти вырӑнта. Анчах та ЛиАЗпа Анатолий тӑваттӑмӗш вырӑнта ҫеҫ. Сӑмахран, пӗлтӗр вӑл Раҫҫей конкурсӗнче тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Чи лайӑх кӑтартупа палӑрнисем Чӑваш Ене Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Вӗсемшӗн черетлӗ ӑмӑрту Новосибирск хулинче кӗркунне иртмелле.